فإذا هم بربهم يشركون. Ngodjo parisa wakantsi ngwatriyao ndrongoo za batwini, na uswifu ola, na uswifu ya mviyo, na uswifu tsidjidje, na uswifu ya bale meli, na uswifu ya bale ya mviyo. Ye wola mwaka humomba, فإذا هم بربهم يشركون. فإذا هم بربهم يشركون. فإذا هم بربهم يشركون. سبحان الله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Watukufu, iyo nde ndrongoo ya mwando yadjiri, esheleba tsibakisa na 8 minutes, au rambe 7 minutes, ili ridjo uziya na kabula ye darasa, ili rivumwe hata maudu yahe ye dua ho ghandza hahe Rabbal Alamin. Ili ridjo uziya hata maudu yahe dua, ridje rifanye e dua maudu ho ghandza hahe Rabbal Alamin. Ya wapvasa bo watukufu wa kheri wa imani, na rishiliye e ndrongoo ya pvili yadjiri ndayipvi tsena bo fundi, ripveze rishiliye, sha ngariomba Mwenyezi Mungu yaridjaaliye rike wandru wa ushukuri ya Mwenyezi Mungu, haini sa ridjo hundrwa nimbi sha rike bo Mungu dju, eka zilawa rimshukuriye, na rambe amin. Na rambe amin. Mwenyezi Mungu nadjaaliye rike harumwa wandru wa kushukuri ya Mwenyezi Mungu. Haini zidjo urihundra, rike bo Mungu dju rambe alhamdulillah. Eka uhundrwa nimbi, ngapvo wendji wahundrwa nimbi raha nawe, amba alhamdulillah. Eka uhundrwa ni ndjema, utsidjibuwe, ba ngapvo wahundrwa ni ndjema zindji raha nawe, amba alhamdulillah. Eka ngawe na souci na hamu ho rohoni zutabishao, pvwa wandru wengi wana souci nyengi raha na wawe, amba alhamdulillah. Eka ngawe mwade, pvwa wandru walana mabwade mengi raha na wawe, amba alhamdulillah. Eka ngawe harumwa souffrance na tabu, tsa ntrongo kazisikiri, amba alhamdulillah. Ba ngapvo wandzao wahundre zo zindji raha nawe. Ye différence yahaho nawe, ndapvo ka we uhimidiya Mwenyezi Mungu, hushukuriya Mwenyezi Mungu, wowo kwadja himidiya, wowo kwadja shukuriya. Iyo nde différence. Iyo nde tafauti. Iyo nde différence. Iyo nde tafauti yahaho nawo. Sha utsambe ka bo fundi pvanu ngamina problème hata. Sontsi piya ngasina problème. Pvanu kapvatsi mndru ulondo ho dahoni. Kapvatsi mndru ulondo ho hazini. Kapvatsi mndru ulondo harimwa e maesha yahahe. Kapvatsi mndru ulondo, sontsi piya ngasina problème, na mashaka na problème. Sontsi piya. Ngawe mwade, pvanu sontsi piya ni mndru ngena mabwade. Bo fundi ngamina souci, sontsi piya ni mndru ngena souci ho rohoni. Sha ngapvo ulo na souci raha nasi. Pvwa mndru alo na mabwade mengi raha nasi. Pvwa ulo na problème raha nasi. Ye différence ndapvo ka wewe hwamba alhamdulillah. Hudjoka ngawe na Mungu. Hudjoka na zembi zila ngawe na Mungu udjo shinda zitowe. Hudjoka ze ndjema zila eyahunika Mungu. Hudjoka ze souci zila atsoshinda azitowe ngawe na Mungu. Pvaho hwamba alhamdulillah. Sontsi piya narambe alhamdulillahi rabbil alamin. Narambe alhamdulillah. Iyo nde différence. C'est ça la différence. Pvanu ngapvo wakozao raha nasi. Sha sisi ye différence ndeka hwamba alhamdulillah, uhimida Mwenyezi Mungu. Ngapvo walo wawade raha nawe, wawade ulo nuwo uwo. Sha différence ndeka hwamba alhamdulillah, uhimida Mwenyezi Mungu. Ngapvo walo na ndziro raha nasi. Basi mndru tsoka pvo Mungu dju, alhamdulillahi rabbil alamin. Tsoka pvo Mungu dju, alhamdulillahi rabbil alamin. Reze ndjema za uhundra, utsidjibuwe, pvale tsika na akili, pvale tsika, non, non, utsidjibuwe, kari pvala we intelligent, pvala we djao nde mana wahundra ye mdrume wola, nde mana wahundra ye hazi ila, nde mana. Ze ndjema upara, alhamdulillah. Ba ngapvo walo na ndjema raha nawe. Amba alhamdulillah. Zembi, utse, non, non, alhamdulillah. Ba ngapvo walo wayi raha nawe. Yo nde namna ya mwanadamu Islam. Izo, haumwambiyani eya pvili narambe sontsi piya, alhamdulillah, alhamdulillah. Apvasa narindjio harimwa endrongo ya pvili, ba ze minutes apvasa sa zibaki 5, pvala tsamba 7, 8, ze 3 zendzazo, tsibakisha na 5 minutes. Zabaki 5 minutes. Ili ridjo uziya, rirepoze leo na kabula, maudu randise dua na kabula. Bofu, maudu lazima randise na kabula. 20 heures juste, inshallah, ridjo randise na kabula. Tsamba inshallah, kamwe amen. Bofu, eka tsi retard 1 minute au 2 minutes, au yo tsi kusudi sha tsamba inshallah, eka Mungu apvendze. Tsamba inshallah, eka Mungu apvendze. Pvanu eka mndru hamba, Ngamdjo hudja, insha Allah. Mdru adjilwa ni udhuri kadjadja. Apvo kutsina ruhusa ambe mdru afa ahundru madhambi. Apvo kadja hundra dhambi. Hauka hamba eka Mngu apvendze. Yaani eka Mngu apvendze. Yende différence. Pvanu, insha Allahu, inu montsi ngotriyo baraka Mngu yabariki ze ndrongoo. Deux, eka kudja shinda wazifanya, kuna uhundra madhambi. Sha eka kudja tsa, insha Allah, eka kudja fanya pvo hundru madhambi. Uka pvo hutriya promesse sûr. Maudu pvo tasiya, maudu pvo tasiya mdjo hudja. Kudjamba insha Allah. Eka kudjenda, même ngawe mwade, même huremwa ni gari, apvo hundru madhambi. Uka hamba ngodjo henda kudjenda. Eka hwambia mdru ka, apvo narifanye ndrongoo fulani meso pvo djioni. Kudjamba insha Allah. Pvapvo eka kwadjenda, apvo hwamba ndrabo. Eka kudjenda, apvo hwamba ndrabo. Apvo hundru madhambi, kudjenda. Sha eka hwamba insha Allah. Eka Mngu apvendze. Si Dieu il veut. Hudja ukoza. Kudjadja, ndjadja utsikoza. Aya pvo hundru madhambi ndjahundra uka tsamba eka Mngu apvendze. Si Allah il veut. Eka Mngu apvendze. Halafu Mngu kadjandza, kadjapvendza, kadjandza ndji. Sababu ndri, hauka tsika mwade. Pvala ramba ripara ni kudja niparai. Tsidiwaza. Tsamba eka Mngu apvendze halafu tsidiwaza. Mnyezi Mngu nde yarumba riko udiwaza. Ah, si wanadamu, si udiwaza. Si wanadamu, si udiwaza. Yapvo katsu kutsina dhambi. Apva, ukutsina dhambi. Hauka wewe, hutreni ya wende. Hurudi hwamba eka Mngu apvendze. Yapvo husa hutowa excuse. Eka hamba insha Allah, apvo déjà huombo Mngu yazitre baraka wende. Hurudi hutowa excuse oha Mnyezi Mngu. Uka utsirenge na dhambi, eka ndjenda, ba mi shiumbe shahaho. Eka ngami mwade ndjenda, eka tsiswani roku tsilala, eka pvwadjiri ndrongoo zilo grave rahana zinu, eka ntsoparo mahala hundru adjindja wahi, yapvo utsirenge na dhambi, ba tsamba ndeka Mngu hwandza wewe. Ya Allah. Ntsudje ka pvapvasa msanga mwelewe faida, insha Allah. Besa pvasa wandru wasa wandiso rambuwe faida, insha Allah. Utsambe sûr, non. Hauka nga mwanadamu woke kamwambio kapvo mdjo hudja sûr. Kutawa ne sûr, ba pvo ngodjo ka humnika madhambi apvasa sûr iyo. Apvasa humnika sûr. Apvasa eka kadjadja. Yapvo ngapvo madhambi. Pvwa madhambi oui, hauka amba sûr. Sûr. Utso jamais so sûr, sûr, pvapvo para, eka kudjenda pvapvo para madhambi. Même hukoza, ngawe lapitali. Même ye mdru amba ça va, kapvatsi za ça va. Même wola mdru amba, non, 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 ngamdjo ka ngawe mwade, apvo wakudjadja ça va, tsidjo ka ngawe mwade. Non, même hazidjuwa ngawe na madhambi. Même waye haupara hwambio ka, non, tsidjuwa ke mana watsudja, hari pvanu ngawe na problème dahoni, ça va, t'inquiète pas. Non, toujours nge na madhambi. Hauka hamba sûr, kadjamba insha Allah. Parce que hamba sûr. Hamba ngudjo sûr. Apvo le kalima lisalandziwa harimwa ulime. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Yo nde maana ya darasa, ili mdru yelewe ndro. Pvanu faida heze darasa zinu, utsoelewa ntrongo nyingi kwako zidjuwa. C'est vrai ou c'est pas vrai ? Kweli au ndrabo, ngapvo tsola trajet mwali. C'est vrai ou c'est pas vrai ? E maana pvwa ntrongo nyingi usizidjuwa be kuselewa maana yahe trini. Pvwa ntrongo nyingi usizidjuwa be kusizirambuwa différence trini inu eka tsilaguwa inu, inshallah, au tsalaguwa. Eka tsamba sûr pvapvo na madhambi au tsisi. Be darasa isihueledza ili welewe fete. Darasa ngedjo hueleza mndru ili welewe. Ah, bo fundi, tsidjwambia mndru ka sûr, ili yake sûr, kamdjo henda, no. Apvo kamba sûr, eka kudjenda pvo ngapvo na madhambi. Apvo rangu leo déjà kusa hudjibiwa. Won, kusa hudjibiwa, apvo randzi leo ngodjo changer. Ba bo fundi Mngu nanisamihi ba, mi tswambia mndru ka sûr mdjo hudja. Awe, mwambia no. Ngapvo wandru pvoke kamwambia inshallah, hamba no. Yapvo besa kuna kahudja, hamba sûr. No, mi mwanadamu. Mi tsi Mungu. We tsi Mungu. Ye sûr ndayi, ye ulo sûr mdzima basi, Allahu Rabbul Alamin. Ye ulo sûr nizo yafanyawo, nizo yafanyawo ye mdzima basi, Allahu Rabbul Alamin. Nde ulo sûr basi. Mwanadamu katsi sûr namba ndrongo. Hoda hodi ngodjo djo uke pvanu emdrumshe yahudunge pvo tasi, na pvala ngamwishiliana. Ngamlawo, ngamlalawo. Pvala ngawe na twamaya uka ngodjo ho pvo tasi ulekeze wende ushindwe ni wahuliye mdrumshe pvaho udi, mdrumshe pvo tasi ambe nda zaho. Mkinisha uke pvanu wene mwana haho nganyendo normal, e mwana haho yarohe pvala yende ya ushitaki yambe humuwa. Ladi mwana haho wa mzali. Mkinisha uke pvanu wena mdzadze haho ndrini, ya rohe pvala mbe mwana woyi hanifanya djau ya utria harimwa zibwata. Mkinishiha ye mwana haho, yenda utria harimwa zibwata. Mkinisha mdjomba haho ke pvala wambe ngawe swiri na djau na djau, pvo tasi ya djuwe mdjomba haho yenda ukaze ndrabo ye utria harimwa zibwata. Mkinisha, kapvatsi mndru ulo swiri, tsotsi Mungu waye shende ulo swiri. Sha sisi, kapvatsi swiri. Swiri yo Mungu, lumtswamba insha Allah, ka Mungu apvendze. Mungu azitriye baraka, Mungu adjaanlie zikaye. Sha swiri, swiri ndayi. Mndru udjo hamba ufu kweza wendele ya pvili, eshelezi minuti ngazo ndo zahise, sha tsikandze nimwelezeni zindrongo izo. Yo hata shahula, mndru kadjwamba mdjo hule shahula isho swiri. Hauka Mungu ndo madhambi kamba swiri. Apvo tsi ulali kama udjirle mba nkuhu tsiyo, swiri, swiri, utsambe swiri. Hauka pvo hundru madhambi ya bure. Amba insha Allah, eka Mungu apvendze. Insha Allah, eka Mungu apvendze adjarle nkuhu iyo. Zabarindi, badi mndru udjo hapvishwa amba hindru no haka kaili. Mndru udjo haka ho dahoni swafi, mndru apvihe mba hindru, hata mndru aipva huwa hantsi pvo mezadjo. Mndru akaka shihula hata akashile. Wadja ndrongo pvala mndru aroha shiliwa ni wandru wadji. Hau mndru adjilwa ni wade hata shahula shila mndru kakadjala mndru endo lapitali. Hau mndru nge mnono pvala watsodja voyage pvala mndru aroha mndru arendedje mndru ado paro wana. E shahula ngisho meza dju, bon, maman, tu vas manger ? Non, non, tsi hantsi pvo meza dju, maman. Ye kutsuhula. Non, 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 allez manger, manger. Je vais venir tard, je vais venir tard. On va manger autre. Izo zo ukiri, na shila shahula. Shila ta wende wapviha walekeze shahula. Yo mndru udjo hapvihe shahula, mndru ababesha mndru kadjaro, mndru udjo akoda hona kaka shili randze shahula shila. Utsodjuwa hata wadabu ni pvale ushipvihe ulekeze uhantso mezani udje ule ndawe no wana ndrini. Hutso décourager ha, hutso lawa ye appétit, ye appétit lawa ya hula, ulawa ye appétit, ulawa ze ndrini. Badi pvanu nirongoa, insha Allah, ka Mungu apvendze. Ulawa ye appétit, wana mle, maman, tu manges pas, non, non. Pvala pvo na nemba chai là, c'est bon. Ça va, oui, non, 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 maman. Lazima. Pvala basi, pvala imba chai ya hano basi, na pvala hapva maele na mtuzi ya pvelekeza, hahantsi wadje wale. Basi, roho ye envie itso lawa ndrini. Non, maman, tu manges pas. Non, pvala imba sandwich là, na hala, c'est bon. Le sandwich que tu as amené, c'est bon. Non, maman, oui, c'est vrai. Yawe ka hwamba, insha Allah. Apvo kutsina madhambi. Hau kamba, ngaridjo udja rilemba hindru, insha Allah. Ka Mungu apvendze. Apvo kutsina dhambi. Hau kamba nde ka Mungu handza. Kudjenda, alhamdulillah, kudja kusudiwa wende. Alhamdulillah, kudja kusudiwa wende. Hauka yo tsi madhambi, yo tsi dhambi. Eka dhambi, zo karina amba Mungu nde yafanya. Sha ndrongo ndjema watriya niya udjo ufanya ndrongo hamba eka Mungu apvendze. Ndrongo ndjema. Kudjenda, kudja kusudiwa wende, alhamdulillah. C'est fini. Apvo kutsina madhambi. Apvo utriya excuse ha Mungu ka, amdjo nalembe ndriyo eka Mungu apvendze, eka Mungu handza. Ndjenda, ndja kusudiwa ni Mungu nende, tsikana udhuri, tsika mwada udhuri. Izo, yo nde namna bo watukufu. Apvasa inu ngaramba ukana, insha Allahu, ye dua yahatru maudu, ngaridjo yandisa na kabula, apvasa narandjari mwe ndrongo ya pvili, batsi bakisha na 3 minutes. Pvala tsika tsamba pvo baki 5 minutes, apvasa inu ribakisha na 3 minutes, ndeza baki, ribakisha na 3 minutes, narambe ndrongo ya pvili yadjiri. Sha nyontsi pia ngamwandzo mtriye, mdje mwambe insha Allah. Namwambe insha Allah. Commentaire yapvo wambe insha Allah. Haina mndru apvo nambe. Maudu, ngaridjo fanya e dua, pvo 20 heures, insha Allah. Ramba insha Allah. Eka e 20 heures yendjeza 1 minute, eka 2, eka 3, karitsina madhambi. Hauka ramba insha Allah. Ah, ramba insha Allah. Eka mndru ha retard mna 1 minute, 2 minutes, sha karitsina dhambi. Hauka ramba insha Allah. Mndru nambe insha Allah, ho roho, no monenia. Sha mndru atsambe ila ya djuha, na paro mwambia, bo fukuri nika indrongo ya pvili, mdjo mnikani ya pvili apvasa, mndru yatsike hama nda ila ya djuha. Hauka pvanu darasa, pvanu mndru katsudjo, pvanu karina tsudjo rito tafsiri aya tazihise. Bo fu, tsodo tafsiri aya yo kio. Badi pvanu kena tsokiri tso tafsiri aya tazihise, ya wandru wanu ngwadjo lema wenzao. Kena tsokiri ntso kantsi pvanu ntsoeleza ndrongo za kiyama na uharata, bo fu kasuri. Badi wandru wanu ngwatsudjo déconnecter pvanu wenzao. Ze roho ngazidjo ulemewa zife. Zinu roho, pvanu mi ntsurongoza mawe. Pvanu mi mrongozo wanadamu, zinu roho. Ngandzo wakati nitriye ndrongo za uhara wandje imani warindrindre, wakati nitriye ndrongo za tranquille, wakati ni relax ze roho, wakati watsehe mbapvi, wakati ide namna ya darasa. Pvanu mi ntsari mwa muhadhwara. Pvanu ngapvo wanadamu woko kwatsunelewa raha. Ye nukta iyo ngandzo welewe. Tsidjo ka madjuha. Rane djambe mna kiswa wa djuha na djamba ze ndrongo mbili zadjiri radjo timizi. Pvanu darasa rimwe internet, inu tsi sawa na muhadhwara. Inu tsi sawa neka ngamo msirini. Nanga wadjamba, bo fu pvanu fundi fulani eka ngutowo darasa, ye udji concentré, ula ngu msirini ngutowo darasa. Mi ntsi msirini. Pvala ngu msirini hafanya nge hadja hatriya uharimwa ye internet. Mi ntsi msirini ntowawo, wandzo mrelewe. Bo fundi pvala fundi fulani haka swiri ye darasa. Sha ola haka msihirini. Ola haka harimwa muhadhara. Badi pvanu hata muhadhara wangu mi tsoka swiri ye muhadhara. Ika ngamfanyo muhadhara, uzisa ndo kodjo muhadhara. Sitsoka swiri ye muhadhara. Rambo muhadhara wandru washemeza walila imani idja wakati mdru atsaha pvapvi titi. Ho djumwani, enda uzise msihirini eka ngamhutubu Montfermeil, Paris. Enda uzise Frère Valo eka ngamhutubu Marseille. Eka mi ndo tseha ho mimbarini, ndo paro na tseha mimbarini. Kudja paro niwona natseha mimbarini. Jamais. Angalia Facebook yapvo na YouTube, wangalie ze hutuba zahangu niko hutubu. Eka ngamhutubilo wandru msihirini. Angalia Félix Pyat msihiri niko hutubu Félix Pyat. No msihiri niko hutubu Frère Valo, angalia misihiri, eka uparo na tsitsehe mimbarini. Uparo sha tsamba hadisi ya utseha mimbarini. Uparo sha tsamba bêtise mimbarini, ho mimbarini muka sérieux. Mi utowe hutuba kabla ngam msihirini tsigabilo wandru waamini Mungu. Wala wandru warantse malaho yahawo wadje wakantsi pvala spécial basi, waishile hutuba ila. Wala wandru waroha wadje harimwa e salle ila, wadje waishile o muhadhara ula. Muka sérieux ze ndrongo pia. Sha pvanu harimwa internet, inu haina ndrongo ngizo no mahala hazo. Na haina mahala ngapvo ze ndrongo zahazo. Tsina udjua ndje pvanu ndje nkentsi 1 heure de temps. Ho msihirini hutuba tsifanya 30 minutes sérieux. O muhadhara ngamdjoka ufanya 1 heure de temps, basi o muhadhara harimwa e salle sérieux. Tsina udjua ndje nkentsi pvanu 1 heure de temps. Na 2 heures de temps za kamili. Mndru mdzadze ulo na hazo dahoni, na mwanamshe wandzo yapishe mwana, na mwanamme wandzo yalekeze mndru mshe wahe, na mndru wandzo yalale, na mndru ulo na ruku, na mndru wandzo yalekeze zilo dahoni, nikentsi ndji concentré ntsotsa uharata basi. Ngudjo usiuha. Kutsudjo siuha lale. Ze ndrongo kazina humdjia. Namna lazima nimweleze namna, nitre mna kiswa, yadjo ulamwa. Nitre mna kiswa, idjo ze ruku zilawe. Ila hazi yakanayo ya idiwaze. Ola mwana pvo yamlaza, angalie mwana pvo. Yo nde namna darasa. Pvanu eka mndru ngwandzo atowe darasa, katswandza adunge ye rythme yadjuwa wandru yawarongozao. Yapvo mndru ngutsofanya batani. Pvanu ngapvo wandru kwatsunelewa. Bo fundi ka sérieux, enga mko sérieux ndrongo zendo. No wandru ndrongo zao ngamina qualité zindji pvanu. Ngapvo yakantsi pvanu ishile darasa direct sérieux. Vwa wandru waishile direct. Ngapvo yakantsi pvanu naye ngena hazi. Ngebidi nimvure yadiwaze hazi yahe yaishile. Ngapvo yakantsi pvanu ulo na ruku wandzo asiuhe na usingizi. Ngamwandzo nimvure ze ruku izi tsimrenge. Ngapvo yakantsi pvanu iho yaliyo ngo 3 heures du matin na 4 heures du matin. Djeze ya subuhi sa ngedjao iho yaliyo, yapvo sa nge fatigué, yapvo ngandzo nishinde nimvure pvahe ya reposer mbapvi she hitswa ili yatsidjo lemewa ne darasa. Ngapvo ulo pvanu wandzo ishile 2 minutes, ngamwandzo nimvure yaishiliye 1 heure de temps. Na pvala yenge na 7 minutes basi, ngamwandzo nifanye ishile 1 heure de temps. Yapvo kena ukiri. Pvanu ngapvo wandru watsohelewe, pvanu ne mndru ngena hazi yahahe. Yedi mana pvako mi kandja paro kubali mndru yadje ado ni critique, ado nambia ka fundi, il faut sérieux. E pvanu ngo, kantsi wewe ufanye usérieux waho, wowo neka udjo hundra ndrwa ili randzi wewe. Pvanu ngo ndisha mndru amba, bo fundi ka sérieux, we twaze darasa sérieux, hama hale, harimwa muhadhara na msihirini. Badi eka ngami msihirini, ngamdjo towa sérieux 100%. Eka ngami harimwa muhadhara ngamdjo towa sérieux 100%, sha harimwa internet ngamko sérieux, ndrongo zendo. Ndrongo zendo. Ndrongo zendo pvi sérieux 100%. Ngwandzo wasiuhe, ngwandzo walale, ngwandzo ware, ngwandzo dje, ngwandzo zitsiwa ndjie ho itswani, la, lazima rende tartibu, zindjie o wanadamu ho itswani. Izo mi ndja paro kana hadja eka mndru ani critique, fundi usilagua djau, usilagua malambe, usilagua, pvanu ini dedi ni ngandzo rambe za sérieux, ridje wakati ritrewa na ndrongo, ricalme situation, rendeleza muhimu rizambe, ridje wakati ritre mna ndrongo, ricalme situation. Ili o wanadamu wontsi pia ni mndru hundre faida. Yede namna ya darasa. Izo ni mndru ngena hazi yahe. Yapvo mimi ntsina undjia mndru ulowo. Ulowo, wo ngudjo hazi yahe. Tsinena nandje mndru docteur, ndo mwambia pvanu we docteur kutsufanya sérieux, yende udjuo. Hafanya opération yahahe, ngwandzo arelaxe, ngutsaho, ya fera. Tsina be ka pvanu docteur, tu es pas sérieux, toi tu fais blague. Yende udjuo, hafanya hazi yahe, hafanya opération, halemewa sha itso, ngwandzo yaredjei deuxième fois. Hende ngutsaho hona hamba na ndrongo wahe na uzina hula hula. Tsina kamwambia ka pvanu tu es malade. Non. Pvanu ula tse cassette. Non. Ula fanya opération halemewa she itso. Ngurengwa na repos yahe. Yende udjuwe hazi yahe namna fa. Izo sisi ngarudjuwao. Mimi ngamdjuwe hazi yahangu. Ngamwandzo ndrongoze wandru ili niwapvime zitso. Epvanu mrongozo ndo pvila ndo. Ino internet. Wanu wandru walo malahoni hao nandzo niwaeleze dini. Waelewe wontsi pia. Bo watukufu izo. Ngamdjo unisamihi na rambe insha Allah, insha Allah. Hauka ze minutes sa ngazendo zahise, narambe insha Allah, narambe insha Allah. Nimwambiye ne ya pvili, sha ndja una mwamba insha Allah, mwandzo nino commentaire, j'aime ya mwambe insha Allah. Eka Mnyezi Mungu apvendze, insha Allah, eka Mnyezi Mungu apvendze. Ritsambe insha Allah ya hanyu nyi basi, rambe insha Allah ya hanyu ne roho, ritsike hama djuha, hauka djuha tsimwambiya ni mna kiswa wahahe, uka djuha, habala mapesa, akenda ya huremba hindru shindoni, asenda hule shintru, mabazari, oshindoni, waka mndru fundi hamparisa, hamba edju hangu ndahupvi, hamba ukana pvanu ngamwendo nahule stock yo dahoni shahula zindru. Wola fundi hamba mndru hamba, insha Allahu, eka Mngu apvendze, si Allah il veut. Djuha hanerveha, djuha angia mahasira, amwambia, insha Allahu yatrini. Eka Mngu apvendze, yatrini tsena. Hamba, marketsa zini pvani, za pvani mfukoni. Hamba, emapesa ngao pvanu mposhoni. Zitru za marché, za bazari, ezindru ngizo shindoni. Halafu ngwambo harini ambe, insha Allah, eka Mngu apvendze. Eka Mngu apvendze ende. Djuha hamwambia uka ishiya. Eka Mngu apvendze, c'est Allah qui le veut, eka pvala ntsina marke. Djuha nde wamwambia, eka pvala ntsina marke. Natsoleguwa, insha Allah, eka Mngu apvendze. Hata wakati ntsoparao marke ntsohula. Be, marke tsa zinu pvanu. Djuha hamba marke tsa zinu pvanu. Emapesa tsanu pvanu bo mkana baraka. Emapesa ngao pvanu. Yezindru ngizo shindoni. Yapvo ngodjo kaunambia ukana. Nambe insha Allahu. Napvo eka nde mapesa ngaminayo. Nambe insha Allahu. Napvo emapesa ngaminayo. Yezindru tsa zinu pvanu ngaminazo. Yapvo mndru kamba insha Allah yende. Wola djuha. Ndjoni samihi. Wola djuha haharaya. Yahamba insha Allah. Djuha kalaguwa insha Allah, emana mapesa anazo, zitru za shindoni. Ambe eka katsina ngudjo hamba.